Ауааԥсыра рхатә гәаԥхарала иахьырзыманшәалоу аҭыԥқәа рҿы азин мгакәа адәыӷба знысуа аихамҩаҿы ахаҳә ықәыԥсаны амҩа аҟаҵара иалагеит. Еиҳарак уи зыхҟьо амшын агаҿа аҟны аԥсшьарҭатә ҭыԥқәеи ақьафурҭақәеи ахьырацәахаз ауп. Иҳәатәуп ус еиԥш иуадаҩу ҭыԥқәаны ишыҟоу Моко пляж, Гәылрыԥшь араион Маҷара ақыҭа амшын аԥшаҳәа. Арҭ аҭыԥқәа рҟны аихамҩаҿы 15-20 метра нарыбжьаҵаны амҩа хҵәарҭақәа ҟарҵеит. Аԥснытәи аихамҩа усбарҭеи аҳәынҭқарратә шәарҭадаратә маҵзура русзуҩцәеи еицымҩаԥыргоз агәаҭарақәа раан аилагарақәа ахьыҟаз аҭыԥқәа рҿы атрактор ала аихамҩа амашьына зықәымсуа иҟарҵеит. Ас еиԥш ауааԥсыра рхымҩаԥгашьа иашаӡам, уи иахҟьаны амашәыр ҟалар алшоит, рҳәоит дара. Мы не можем обеспечить безопасность движения, мы не можем обеспечить сохранность перевозимых грузов. Естественно, под угрозой жизнь и здоровье наших гостей, нашего населения. Всё понятно, что у людей бизнес, но как бы так делать нельзя. Это не только этот участок. У нас много ещё таких участков. Уже копали мы, в Гудаутском районе копали, но население не слышит. Ҳтәылаҿы адәыӷба знысуа аихамҩаҿы ауааԥсыра рымҩахҵәарҭақәа ахьазгәаҭоу аҭыԥқәа ыҟоуп. Урҭ рааигәара игылоуп адыргақәа. Ҳара ҳхықәкы амҩа еихызҵәо ауааԥсыра ршәарҭадара алыршара ауп. Иахьабалак амашьынақәа аихамҩа иқәсуа иалагар, амашәыр ахылҿиаар алшоит ҳәа рҳәоит аспециалистцәа. Все переезды когда-то были спроектирована железная дорога так, что есть подъезды под железную дорогу. Не обязательно через верх ехать. Мало того, что у нас сейчас увеличился грузооборот, нас пересекают через железную дорогу, мы подаём сигналы, и на нас не реагируют. Вот что страшно. Аҭыԥантәи ауааԥсыра ракәзар, агәынамӡара рызцәырнагеит ас еиԥш амҩа арыцқьара иахьалагаз. Дара ирҳәон рынхарҭақәа рышҟа изланеиуа даҽа мҩак ҳамаӡам ҳәа. Убри аан дара ирзеиҭаҳәан аԥҟарақәа инарықәыршәаны амҩа алгара азин шыҟоу. Иҳәатәуп иара убасгьы амшын аҿы заамҭа зхызго ауааԥсыра рзы амҩахҵәарҭақәа ахаҳә ықәҵаны ишыҟарҵаз. Жәаҳәарада, уи ԥшӡоуп, аха адәыӷба анымҩасуа ишәарҭоуп. Ари амҩаҿы адәыӷба аццакыра сааҭк ала 60 километр иреиҳамзароуп, аха ашәарҭара шыҟоу анырбалак аццакыра иақәдырхоит 25 километр рҟынӡа. Так как у нас ещё масса несанкционированных переездов, то есть мы вообще должны двигаться только со скоростью 25 километров в час. Но поэтому у нас выходят из строя тепловозы, электровозы и прочее. Эти линейные машины, они не могут с такой скоростью двигаться. Ауааԥсыра рыбжьара имҩаԥгаз ацәажәарақәа рнаҩсан иӡбан адәыӷба аныҟәара иаԥырхагамхо амҩа ишахәҭоу еиԥш аиҿкаара. Фатима Гергиаԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра.